Ia vi ele tua ile neia tu la fiafi. Talofa lava. O tele toi whanulongo wa siona ia o tele toi mapu foi o ono Yerusalema. Ile sua fala manu malo ia sukeriso. Ia o te ofolofa fa talofa tuai Samoa. Ia mai o maunga maulunga. Ia se yo a yo naiu. Le po ia, mo le mawalunga, mo le mamalu o le tala le lei. Whaatalo whatu ia te outou, le sua whamanu malo Yesu Keriso. O pāanga uma le Global Kingdom TV channel, ia e pe ona iai le lei au nanga, ia o le lao ai le tupu. Ia e whaatalo whatu, malo le soifua, malo le langi mama. So ina ia auna, fwitua, ia o lo la tunu nofo mata puai, te talo foi, ia kalesia e pe ona auna iai whaftai tele. Ia o i lato foi, nei foi au nanga, me le laumua, o so matua whawhine, ia ona i au ona foi, whalitua mtausi, o i o whawhiangainga mo lato whalitua, ia o lo mato ngā lue fantas, ia le le whaftai le ola, whaftai le soifua manuia, mai se la fa malo longa ia o lo maua i pele ava noa tātou te au nai i le atua malona malo e whaatol whaatalofa ma le whaatulima ia i le nei tu la fiafi ia i le RCTV Samoa i le sunga i whawhengainga ia Paulo Mikaele ma le pulenga ma losi o le tātou TV ia awa fo ile tātou ngā luenga whai pēr, ia ma le whaasale la wina o le nei au nanga Global Kingdom TV channel, ia ilunga o le TV se fulu i Samoa. Whaatalo whatuai ma le nganga e tumu le whaaloalo, ia whaatalo whatu fo ile nganga e tumu le whaafitai, ile atua o na ua maua le nei a manoa, maua fo ile nei lao, ia ua tātou toi whailoa i fia ai, ile au nanga Global Kingdom TV channel ilana por kalame o le la ai le tuk ma lor soifua ma lor le langi mama ala che ina tanto se stalo ya wale tanto faso ile nei fiat tala mai le langi le mama lu o iova lia fo ile mani monimo ngalwenga o lofa mai ali taiao se o mai fo ile nei fiafi mo malia tu foi ale malama sa matou iai sa matou fafo sa matou fale fiau nga wenga ai mai se foi nei matua malua fale nai fanau ia o nga fafstai tele yo mo aulo matou tua nga po ia i lau pui nga malau leonga pai fo na matou toi felo ai fia le nei fiafi e tu sai ma le nei au unanga ia tu maulava ia te oe le viinga. Wala au lau whaunga le mea whainga venga, sili lau whaunga le wha longo lau whanau. Vea lava lau upo stoi wha manatu, stoi whangu, wā lava le tima inga, o mātou penga wha le nganga, le ngata o mātou o langa au auna mo oe malo, a o mātou ta ngata wha tali, o na iai li taimi te bala au mai ai, a o wha pēo na mātou whaia lo fina ngalo i le lalo langi, e pei o na whaia le langi ta mā. Tō mau ia te oe le viinga, mātou mau au wha mnianga o na o Yesu. Amene ma amene. Ia whatalo whatufo i le sunga i le whatengainga. Si o le sunga ia Mike Poretta, mal whalitua ia Sarah, mal no whalo. Ia whaftei foi o no le avanoa, ia insini ai le tātou por kalame mesfoi le yaso. Ia le wai umai ngā nuenga, ia ale Global i le neia fiafi, ia i le lao ai ele tuk. Ia e mawalunga i pele vi inga o le li. O le ua tātou o mai, i le tātou por kalame foi le nei, ia fiafi o asanga fua, ia peona tātou wha solo mai ai perfecta laiti. Ia le la ua tātou ulfale mai perfecta,
ia o le tamo mika, ia ele telefoni tusia mika, ia male, ia tusia mika. Amen. Fitu, ia mata upo le tusia, perfecta o mika, ia le la tatou, ia ili tatou mata upo mua le nia fiafi, ia e ala ile la o ai el tupu. Aleluia. O le mika la mua, fai mua o le fai upasuma le ono po le mta upo mua mika. Ale lau fai tauina atu ia, nai fai tau ia mai fai mua se o le fai upo e valu. Ia e fai maa tātou tusi fai tau. Amen. Ia ai fia whaongaina, ia le tātou mta upo atoa, ia e tusai ma le tātou por kalame, ile neitu la fiafi. Aleluia. Ia le tusia mika lona mta upo mua, ia a lona fai upo mua, ia e o le fai upo sfurma le ono, ia le la fai tawina atu, ile neitu la fiafi. Le fionga a Iova no mai a mika le morese. Iona po o Ioatama, ma Asa, ma Esekia, o tupo o Yuta. Na ia iloa mea a Samaria, ma Yerusalema. Palongonongo mai ia o tonu uma, pasanga mai ia le lalulangie, a toa ma mea ua tumuai. Se ia fai ele ali o Iova, ana mau ia te o tou, o le ali i lava, ai lona malu pa ia. Auta, a wafa auta o loa fio mai Iova i lona fio anga. E a fio ifo o ia, masoli i mea mau o le lunga o le lalulangi. E liu sua vai maunga i lalo ia te ia, e maa vai papa e pei o le pulu i lafi, fa pei o le vai o tafe ifo i le tofe. O na o le suri tula fono ia popo, e o ai ia mea uma. O na o anga sala fo ia le ainga o Israel. Se a e le suri tula fono ia popo. E leo Samaria ea. O le aia fo i mea maua lunga Yuta. E le o Jerusalema ea. O le mea leo te fai atu ai Samaria. O le mea lea o te fai ai Samaria ma whaapu e ngā maa i le whanua. Ma mea tsto ai bine o te tu le ia fo i lalo i le banu ona maa. O te whaataa tia fuaina ona whaamai. E nuti linie, e nuti nini ia fo i ona tupua o tā uma. E sunuina fo i ona taui uma i lafi. O te whaatafuna fo i ona tupua uma. Ona o le taui o le fine talitane na ia whaaputuina ai. E toe fo i atu fo i mea i le taui o le whafine talitane. Ia whamnia mai le tua. E tusa ma le whaitawina o ana fionga. Ia tu maupea i anje ia lona vi inga e whamabau. Amen. O le tātou la o ai le tupu le nei tu la fiafi. Ia e whaupuina whapea. O ai se atua e tusa ma oe. O le winga fo i lea o le ingoa o le perfecta o mika. O ai ea se atua e tusa ma oe. Aleluia. E whaurutala pe tā ua le tusi al perfecta o mika. Mua o le tusi o la unga. Tau mua e o le mta upo tonu. Amen. Mua o le la unga i tangata anu o Yuta ma Israel. Lua o le la unga e whaatitau i tai pe ave i tai. Tai o Yuta ma tai o Israel. Tolu. La unga i malo e lua. O le malo Yuta ma le malo Israel. Amen. Lona lua. O le tusi i talitonunga i le Mesia.
So o vaenga ia lua e tā ua pe whaau tala ai le tusi le nei amika. E le ngata e tala noa i la unga e tolu, pe o na o tau tala atu. Lua ia o le tala mai o le tali tonunga le Mesia. Nga tau ia foi o Israelu whenga inga tuai e whaatali lātou le lātou Mesia. Aleluia. Ina ua ulu fale mai Yesu Keriso, ma soifua mai Yesu Keriso. E le tali tonu Israelu po iutaia ia Yesu. Yesu Keriso o ia o le lātou Mesia. E mataulia foi o le Mesia, o le winga o le upu Mesia le whenga inga tuai o le ua whaawina. O le Keriso i le whenga inga fou, o le winga fo i lea o le upu Keriso le whenga inga fou, le anga o le upu eleni o le ua whaawina. Aleluia. Na o le perfeta la vale nei o Mika, tu whaatsinga o perfeta la iti. Amen. Na ia perfeta i le tu ainga e se fulu o Israelu. Ana iai foi le teimi. Na ia pai ai o ia ma perfeta o i tu ainga o Yuta ma Peniamina. Po le tu ainga o Yuta e pei ona ta a whai ai le taunga atoa o i tu ainga nei e lua. Amen. O le vai tau po le vai taimina. O lana au auna pa mai le mau ma le talitonunga. Pe a ma le tolu se fulu lima tausanga na me ai mika e fai ma perfecta o i tu ainga uma nei e lua. Po i tu ainga uma nei e se fulu ma le lua. Se fulu le tu ainga o Israelu. Lua i le tu ainga o Yuta. Sa fai ai leo mika ia malato perfecta. E le vai taimi po i lea, pe a male tolu lima tausanga, i le tila mo e fitu tolu lima, anga i le tila mo e fitu se lau, o le taimi lea, le mau lea ma le talitonunga, na de ai mika e fai ma perfecta. O le taimi lea, i tupo Yuta, e peo ne tatala mai ai le fai upu mua mua. O le tupu ingo ia Yotama. O le tupu ingo ia Asa. Ia ma le tupu ingo ia Esekia. O tupu o Israelu. O le tupu ingo ia Peka. Ma le tupu ingo ia Hosea. Ese foi Hosea o le perfeta. Ese foi Hosea o le tupu. Amen. Fai mai le talitonunga, ma le mau. Na mai tau mai loa e mika. Ai le ialu le tāwhianga. Ia le, na iai, na moli mau ia i fo ia. I le tāwhianga o Israelu i asuria leanga o ia o le perfeta muli i le tu ainga e sfuru. I le mai taimi leo o i tu ainga nei e lua. Amen. Sa baba lua ai le ngā ruenga wha perfeta a mika ma Isaia. Mata fo e tusia Isaia, e pei o le tusia Isaia mua mai na no fo ia pena fai e paia Isaia matupu ia Usia. Usia loso o malona talilea o Yotama. Ai ave lo mika ma perfecta. I tu ainga ne ai lua o Yuta Peniamina. Amen. So mika la, sa vava lua ma Isaia, e fai ma perfecta o i tu ainga ne e lua. O Yotama la sa iai fo Isaia, ai maise ia a Asa, ma Esekia. Ka via fo Isaia, sa fai ma perfecta a o tupu mai Isaia. O ia tupu mai Esekia.
Amen. O ile au I tu ainga se fulu. Le iai pekama Mosea sa ba lua ile nga luenga fa perfecta amika mal perfecta Osea. O mikala o ia le o le perfecta muli muli o le tu ainga le se fulu. Le na ia moli mawinai ile tila mo e fitu lua tasi. Le fatafe aina o tu ainga ne se fulu. O Israel I Asuria. Tonga umalo I wa ame tu ainga ia se fulu fatafe. Ona me ilola ia leo o mika. Baba lua ma Isaia e fai ma perfecta o tu ainga e lua. To tu ainga o Utah. Amen. O le whapongai ma le whamoemoenga na tusi ai le tusi le nei amika. So se tusi a mai le tusi a kenese e tau le tusi a whaalinga. E iai le whamoemoe na tusi mai ai tusi. Ia po le whapongai na mafua ai na tusi le tusi. E ia foi o na tātou loa vai taimi o whaia tātou tusi tusinga. E ia le mafua anga. Ma le whapongai na tusi mai ai le lo mutua mo le toina I ona pofo I taimi ia o whaia whaonga ia meli po mo meo whare meli e lafo mai ai tusi. E pauala le mea tate su e lale mafu anga wale na tusi mai. O se whala velambe o se siwa ngā le taua tua o le tātou. Ngā su e ale aunga le alfa moe moe. O se seileni, ia le fai taua atoa lo le tusi. O le wha moe moe ngā la mua na tusi mai le tusi amika. Ina ia wha ai loa le tau salaina o Israelu. Tau salaina o Israelu ma Utah. Ona wala tau ngā sala. O le unga la le la tau whamsinonga. O le whaatape aina I Asuria ma Papilania. Lona lua. O le whapongai ma le whamoemoe ngā tusi mai e le tusi. Whaailoa ie o totoe. Fola folanga whaamaoni. O le toe fuata inga o le malo I taimi o le Mesia. Lona wingala. O le ngata ina o le taimi na whaafo I mai ai. Ai loo ma aia I le whaai unga. O le taimi o le Mesia. A whaila le Mesia o le ua whaawina le whengai ngā tuai. O le upu e pēru. O lona winga o taimi o kemiso I le whengai ngā fō. O le whe au tau moni ma le sābali le tau moni mai le tusi e mika. Mua. E ino le atua I le soli tū la fono Utah. Ma le angasala a Israel. Ma te uleo le atua ino I le angasala. Ai alofa I le tangata. O Israelu o lana whengainga. A le lefa mei e ino le atua ona o le soli tū la fono. Amen. A Utah. Ha le whaia angasala ai a kopo po Israel. E le fia iai. Ai wha mai lea. Ai a whai se la tau wha whiutanga ina. Po se la tau le leina. Ona fia lea o le tua e wha mangalo i ante I lanto. E pauan me whai le leina I ma whai ai. O le salamo I Israelu. Mai a lanto wanga sala. Ma le salamo Utah mai a lanto soli ngā tū la fono. Le la wha mai le atua. Amen. O te fia e wha mangalo o tau. Te autou o ese me o tau soli ngā tū la fono. Mo tau liliu ese me o tau wanga sala. Amen. E wha pēnā fo I la tātou.
Amen. E fia le atua i le tangata soifua iai oema. Ai ino le atua i le angasala. A whai la tātou te whaia le angasala. Lona wingala wa ino mai la le atua ia te tātou leanga ino i le tangata na te whaia le angasala. E a tātou whaia le ami o tonu. Whaia le ami o le lei. A le wha mai le atua. Na te wha mangalo ina la tā ua. Pe a tāu ese, maliliu ese mai le angasala, ma le solitu la fono e ala i le salamou. Ma whātou ese atu i le atua. Na wha mangalo leo i tātou i le atua. Amen. Lona lua. O i le atou e tū mau i le wha maoni i le atua. E mauti noalo la atou manuia. E awala i le alofa tū noa, ma le alofa tō ngiola o le atua. O mai fo ila ia te tātou. Amen. O le wha maoni e whai e oe mau. O le wha maoni e whai e oe mau. Lo tātou wā ma le atua. A o le ami o tonu. E sila mai le langi. O le mita whai oi le a le atua. Amen. Tā te whai alo le wha maoni. Alofa mai lo le atua. Wha mangalo i tātou. Amen. Ma wha penao na maila na ami o tonu. E wha ofu ina hai tātou. E iele so se tusi a. E iele va ainga. Ia Yesu i so se tusi. Leanga mai le kenese o i le whaalinga. Leanga o ia e ana le upu. Amen. O Yehova le atua e ana upu alo tusi e le tusi. O le toto Yesu ke riso na wha mausa liina ai ma wha mawina ai le tusi. So se tusi. Ai sio pe wha mau wha ilonga ina e le nganga pa ia. Leanga o so se tusi o le whengainga a le atua. A covenant of God. O le whengainga le iai tusi le whengainga tuai. Ma tusi o le whengainga fau. Amen. O ai se tua e tusa ma oe. Wa mai nei a fiafi o na le winga fau i lea o le winga o le ingoa mika. O ai se tua e tusa ma oe. O le atua e ami o tonu. O le atua e ino i le angasala. E te maua le whai upu mua i o le whai upu e fitu. I le mai tau atu le whai upu mua i o le whai upu e fitu. O lea ua tāle samala a le atua. Ua tāla na wha le samala wa i ula na wha masinonga. Ua mōlia le tu ainga o Utah. Ua mōlia fo i le tu ainga o Israelu. Ma fua i se ale mōlianga. Ua soli tu la fono ia Utah. Ai ua fai e Israelu le angasala. Aleluia. Pai mai lea. Te o tanto manta lava i tupu ia e whengai ma mika. Tu ia Isaia. Ala tanto wo ia mika ma tupu ia na lato whengai. Ile alanga upu foi lea ma le vai fas faitau lea faitau foi lea fas faitau foi lea. E a fua mai maunga manuia. E a fua mai maunga manuia. E a fua mai foi maunga. Le fa le tonunga. Te tanto wola i tupu ia sa fai ai mika ma perfect. Ele o ile ma fua mai ai le fa pongai. Aleluia. Awa a fai ele lei ia le amio le tupu. E fa tai umala ia i tanga tanu. Ai a fai e pio le samali le tupu. E fa pena fo ila tanga tanu. Ai se o tanto wo e mata. Langa o lewa tale sa mala al famasino. Wai u le famasinonga. Ua. O le a fasala yuta.
Whaasala ia nei tu ainga o Israel. Asi o tātou matamata. Amen. Pele o tupu le whaapongai. Po o si taulanga le whaapongai. Ia po tangata anu ua le whaapongai. Amen. Tātou o mua ia Iotama. O Isaia. Na ia maua mai Usia. A Usia. O le tamale o Iotama. O le tamale o Iotama o Usia. O le tasi le o tupu o Yuta. E ta ua o le tupu nante le iloa le atua. So le tu la fono. Amen. O le mafua anga o lona maliu. Ona ua oso i ua tango I mea pa ia. Lala winga o le tala. Ua alu faile ngā luenga wha osi taulanga. O le sunuina ma le osina o taulanga le no. Nga le pela ila ia ina. Nai ua ia ina maliu aisea. Ua oso le tupu I le ngā luenga wha osi taulanga I le tatau. I le se tupu I mawhai o na oso whaile ngā luenga wha osi taulanga. Na o Yesu wa o ia o le tupu. I le ngata o ia o le tupu. O ia o le osi taulanga. O ia fo I o le taulanga. O mai lotu lai mai lona se o nā tali I leo Iotama. O le tupu lea. Pa mai e limas e a fo ia. Tasi leo tupu e tā ua o le tupu e le lei. Nanga iei tupu o Israelu. O le tupu e sili o na leanga. A o isi fo I tupu e le lei. O Iotama la. E lalo o le lisi o tupu. E whaatua. Ma talitonu I le atua. E sabali iala o le atua. Ma whaia le finangalo o le atua. E ta ua la ia I lalo o tupu. O tupu le lei. O le nofua I ngā tāmita. A lona tama. O usia. E lalo o le lisi o tupu. E tupu leanga. Tupu le talitonu le sabali le finangalo o le ali. Amen. So le tanto mai taula ia Iotama. Oi. Whawhetai la ta inga Iotama. Taf so ni fo ia Isaia mamika. I le taua. I le tau tonu wina o langa o le nuu o le atu. Na tātou o mai lola ia le tupu o asa. Amen. Tasi le nei tupu. E la vea I lalo le lisi o tupu. O tupu o le nofua inga ta vita. E le anga. Nung koe tango ato le mānaia o le ngā luenga lo ni tamā o Iotama sa whaile nu. Ai tūla I mai a asa. Koe whaafo I o male nu o Yutam Penyamina e ifo I tupua. Hallelujah. Me ba aila na ngā luenga lea. Wa ame ia tamaiti la iti. Wa fai ai wa osi ai taulanga I tamaiti. O isi tamaiti wa whaui le afi. Amen. Wa o tāpua inga ia whaasātani. O tāpua inga o le ifo I tupua. Amen. Lea lawa tula I maile tangata le o asa. Wale whaia le mea tusa male ngā luenga le leina whaia e sion tama. Ai sauia. Wa tatai e se ale nu. Tatai ia tupua ua tā. Ifo I tupua. O tupua o nu tua oi. Tia I ova le atua. Amen. Pamai e se furu ono tausanga o lona nofua inga. E whapena fo ile le se fulu ono tausanga o le nofua inga o siona tamā o Iotama. E le leile tama. Ai whaale tonu le atari.
Tala foi le masani ai tanto e whana nau mai i tangata lelei, tangata whaale tong. Amen. Lono winga lai tau mai, oi, a whai la ngai fo tupua o le alanga mele sa whai. Sa tango tata i tangata Utama Israelu tangata no e o ifo tupua. Ale mea leanga lava lea o le ave o whanau la iti e osi ai le taulanga ia pa ala ma a saira. O le tua inga tapua inga lea, amen, e ta ua o le tapua inga wha satani. O le tua inga o si taulanga lea wha mai le wha matalanga ma le mau. Se i tūlou. Aleluia. E mai le tamaititi. O na wha ngale o le polo pole nesi. Aleluia. E tui ai se i tūlou. Ai wha sisina mai le toto. Le anga e tā ua i le tāpua inga wha satani le toto. Le toto lea. Le toto le ola. Amen. E lo le leima le leia satani. So se whea ngai ngā le atua ma le tangata. O le mea le asili o na tāua. I le whea ngai ngā le atua ma le tangata. O le toto. Amen. Mafua anga le o le whao ngā o le manu. Toto o le manu. Ave sausawina ai to tonu o le mea sili o na paia. Sausawina ai mea sili mea paia. Aleluia. Ono lea o le toto. Mafua anga foi lea. O le afio mai o Yesu Keriso. Ma wha malingi lona toto. E mama ngalo ai a tātu wanga sala. O le toto le manu. E le i mawhai e le toto le manu. O na ave ese. Ma wha ngalo le tangata. Anga sala le tangata. O le mea la le sa whai e le tangata lea. A whai la le tātu te mata atu. I le ngā luenga sa whai e le tangata lea o as oi. A whai la o le tātu tai lea. Amen. Lenga o le tupu. O le mea e sau noa mai ai ma wheta lai mai le tupu. E usi tai e tangata anu o lone mano. A whai la o le tai inga lea le tupu. O le tai ai le malo. Amen. E le tioa la toa sa le atua. Kato mai lo lea le tupu o eskia. Aleluia. Tasi le tupu e le lisi o tupu. I le nofa inga tabita o le tupu e le lei. Na iai asi o na wha le tonu lai titi ilo na whae wina. Ai, na la vea i le lisi o tupu e le lei o le nofa inga tabita. O nga o ia la lea tu lai mai. I mea sa whaia e lona tama. E le i muli ai la e se kia. I le ngā luenga leanga na whaia e lona tama o asa. Sau lo leo e se kia. Solo i lalo ia mo meo fata whaita ulanga. Na tāpua iai le nuu. Ia a saira. Amen. Aleluia. Mato e whaafo i le nuu. O yuta mapeni a mina. I le manu o le tua e tāpua iai. Whamai le tala. A sabali e se kia e tusa ma le fina ngalo o le atua. Whaia le fina ngalo o le atua. Tausi sa uninga tau le atua. Ma whaatonu le nu e tusa ma le ala o le atua. Ma tu la fono o le atua. Mana o lole o le atua. Ia, kei loa la mai lo e se kia. Ne i te i au to e sasi lana sabalinga. Na lai ona tuli ia. Ele i tuli la ia mika ia eskia. E na tuli ia isaia. Ale whaia ai fwia. O te le lopo la menga lenga le tuli ia e fwia ia mika. Ai o le taimi lea lai alu mika i le i tū mātū.
inu tu ainga se fulu e ave le fe awa le atua a tuli mai losta ina Isaia ia mika ale o ya eskia ale fa ya eskia fa isa na mamaenga aleluia po i e u mai le tua o Isaia ai tangi lo ma eskia le tupu la lau uma lala na ngā luenga le sa fai le manaia ma le matango fie o lana o le toi lana au nanga o le toi fa fo i o Yutam Benjamin ia la o le atua ma tāpua inga o le atua ua matua manaia amen o le tangi la le tupu na sila mai ai ova matalia le tangi le tupu to e mai lola ia le o le 15 tausanga aleluia la mata atula o le iai Isaia ma mika ia Yuta ma Benjamin i le tupu lea ua toi whaafo ia aleluia a siona whale vela le iai li taiminga e kuso lai mai Isaia o ia Esekia ai whaatanga lo Esekia ne pukanesa malana vaenga e o maia e o mai se i mata i le malu ma le o loa la le tutonu aleluia mai tau watu le nu e peia wa sasi le whaatasaunga ale tupu amen e pei o nai tupu ia mai tātou te mata atu ia e iai tupu le lei e iai tupu na wha le tonu a le ua au mai le fionga le atua ia mika le morese o le no e to tonu o le ai o Yuta longa winga o mika o le tamaititi o teia aleluia le mafu angala lea amen peilana mai tupu tātou te mata iai tātou wola i tupu o Yuta o i tupo Israel o Iakopo langa o le au na iai ia mika ma Osea o peka o tupu uma se fulu iwa o le tu ainga ne se fulu e le ai ma se tupu e ilalo le lisi o tupu e le lei langa na amata ma ia Yeroboamo mua le tangata na mafu ai o na ifo tupua le tu ainga le nei amen langa na fai le tupu le nei le fata fai taulanga i Peteli ma le fata fai taulanga i lunga i tani pawai ma le povi aulo e ifo ma tāpua i ai tu ainga nei se fulu ina ia awa nei to sau se tangata nuo i tu ainga nei se fulu i Yerusalem le manu e fai ai lana tāpua inga malana osi ngā taulanga. E o maila ia peka a le fai mika ma perfeta ma sitama o Yosu o Osea. O le makua sifi o fai le tonu. O ma fai le ia ma se tupu e mata ia Yova ma fai ma sāva vali ia lau Yova ma fai atu la fono Yova pe usi usta i tu la fono Yova. Nei una fasiotia pasiotia Yosua ia le li leo peka e leo Yosua leo staulanga le li le so mai tupu mata atu ele tiwa la to ta mai le tua ya Israelu ona ya e amata mai maunga de fa le tonua so o mai lea ma Yosua fa mai le tala na ave fa pat o le tangata o le tupu muri la leo tu ainga ne se fumu toli tu ainga o Israel no mai le tupu Asuria ma ave fa tangata o taua ma fa pango ta ai ma Yosua le tupu na ave lo le o Asuria ile tila mo e fitu luotasi na mata atula
Ele tioa la fa le tonunga Israel. Ona ia. Ona e mafua mai maunga le malaya. Pa mai le or fai unga le or fai up mua mua. Nai ai loa i mea Samaria. O le tele noa mai Samaria. Ona o le lau mua o i tu ainga ne se furu. Mo le i tu ainga o Israel. Sa fai ai Samaria mo la tu lau mua. Amen. Lona lua mai Jerusalema. O le lau mua o le i tu ainga o Israel. O yo Utah. Tato fai tau le ar fai upo e lua nga e fai upo e fa. Amen. O le tala noa mai, i le afio mai o le Mesia. Tali tonu le e iutaia po le Israel, o le lato Mesia e afio mai le lang. A le tala noa mai ia mika i fai mua mua o le fai upo e fa. I mea o le aho o ia Utah, ma Jerusalem, ma Israel u taimi o le Mesia. Lono winga e fa perfecta le fa mtalanga. Pa longo longo mai ia o tonu uma. Pa sanga mai ia le lalo la ngia a toa ma mea wa tumuai. Se ia fai e le alii o Iova ana mau ia te o tou. O le alii lava ai lona balu balu pa ia. A wafa uta o lo fio mai ia Iova lona fio anga. Ia fio ifo o ia. Masoli i mea maua le lunga o le lalo langi. E liu soa vai maunga i lalo ia te ia. E vai banu pei o le puru i le afi. Pa pei o le vai wa tafe ifo i le tofe. Amen. A fai pa mai le tala tuspa ia le maungae mafuri maia. E le mafai o na mātou te te elea. Le toa sao Iova. Ale la perfecta mai ai mika i meo le ao. I le tu ainga o Utah, ma le tu ainga o Israel. Amen. Mataulia, o le keotia o Israel, o lana anga sala. A le wha sala, ia ai fo ia Utah, ona o lana soli ngā tūla fono. Anga sala Utah, o ia Israel, ona wa fai le povi poa, povi aulo i peteli, e o ifo mata pua i ai ma fai taulanga mui lunga o mea maua le lunga. E le ngata i lalo i peteli. A o lunga le tumutumu Utah, o ia o tanu, wa fai lea ma latou. Wa soli ai le tūla fono Iova. Amen. E le ngata i lea, o fea tupu. E whaapongai, ma mafua mai i inga tupu. Amen. Lea, le anga sala a Isa o ia, a Israel. Aleluia. Pa mai lea tala mai le anga sala. I le fai upo e lima. Pa mai le fai upo e lima. Ona o le soli tūla fono a Iakopo, o le singoa leo Isala elu o Iakopo. Aleluia. E o ai ia me uma. Ona o anga sala foi o le ainga o Israel. Oi, sorry. Tūla fono le ainga o Iakopo. Ma mai lea. Sea ea le soli tūla fono o Iakopo. Ele o Samaria e. Eisa. O Jerusalema. O le nuu pa mai ia e fo ia le atua. O le a aia e tu uai lo suafa. A le mea le ua tu. Ua fai Samaria. Mai. Manofuanga e tu uai suafa o tupua ua tā matua o nu ese. Pa mai leo le fai upu. O a ea fo i mea maua le lunga a Utah.
Wa foi e fai mea mawalunga wale o le malu malu a wa fai mea mawalunga e o si tau langa ai i atua ese. Ma fa amu ai ala tau mea mano. Pa mai lea, e lea o Yerusalema ea. Pa mai foi o Yerusalema o le nuu pa ia. Pa mai foi o Yerusalema o le ai o le file mu. O Yerusalema tu wai le suafa o Yehova. Ale mea le ufai. Ua soli tu la fono ta i o yuta. Amen. Ai mai se o le tangatanu o le mafuanga lea. Na fa mai le o fai upo e ono o fai upo e iba. O lo tala no ai le ta feanga a Israelu i Asuria. Le fa mai e fa ta funaina fa mai. Ma tupua Samaria. Ai fai tau le lua le tupu. Ma ta upo e se fulu ma le iva. O le tala mai ai. Le pelofetanga lea ma mea e o ia Israelu. Ma le la tau lau mua o Samaria. Pa mai le fai upo le ono e o le fai upo e fitu. O le mea lea o te fai atu ai Samaria. O le mea lea o te fai ai Samaria. Ma fa tau penga maa i le fanua. Ma mea toto ai nine. O te tūle ia fo i lalo i le vanu. Ona maa. O te faa taatia fuaina ona faa mai. A wafo i lewa fai i le lantou. No fuanga e tāpuai. Au nā tuai i atua ono ese. Tupua uata. Ua le fai Jerusalema. Ma no fuanga la tau te tāpua iai i le atua. Ma mai le fai upe fitu. E nuti nini ia fo i ono tupua uata uma. E susunu ina fo i ona tau i uma i le afi. O te whātāpu na ina fo i ona tupua uma. Ona o le tau i al fafine tāli tane. Na ia whaatutuina ai e toi fo i atu fo i ia mea i le tau i o le fafine tāli tane. Remember manatua o Mika ma Osea. Osea lea le ona lona lana vai ngo ia ko Mary. O le taipo ka o ko Mary. O Israelu. E ta ua ko Mary o le fine tali tane. Le ta ue foi la Israelu o le fine tali tane. Amen. A ke non mana ongo le fine tali tane. Le ta ua mai le tusia Osea. Fa mai e o inu mamau. O le mea lea. E o inu mamau. Au mai ai bali. Fulu ma moe. I e lino. Ma sua au. Ma mea inu. Ma mea ai. O le fai ngā lava lea al fine tali tane. Su e a. Le ki o ti a ki ngā inga sko inga Osea. E alu matupe se fulu lima. O mea karite. Ia ma le teka karite. E whātau mai ai le ula lea. Nea lai wha mai ai. A vea ai Israelu ma whawhine talitane. Ar whai upo e ono la mar whai upo e fitu. O lea lai tala noa mai nika. Amen. Ma mata i le taimi. E o mai ai Asuria. Ma ave whaatawhea ina. I tu a inga nei. E se fulu male. E se fulu. O mai lere whai upo e valu e o whai upo e se fulu male on. O le a wenga. Ona o Israelu mayuta. Le lopenga. Ta lole tila mo e fitu luatas. Po mai a Asuria. A le tupu leo le tupu mai Osea. Amen.
Le lai mata iai ia mika. Ele tio la we. Matangi. Uyo. Ka mai lor fai upo e bali. O le mea lea o te tangi tu iai. Ma o uyo. O te whea lua e male ofu. Male le la malaba. O te tangi e pei o luko. Ma o whaano noa e pei o iaena. Aleluia. A wae le anga o na manua. A whai o le alai mata mika. I le whaapango ta inga o Yosua le tupu o i tu a inga ne se folu. Amen. Ai o le mafu anga le o lana uyo malana tani. Ka mai lea. A wā wo o lava i uta ua pa ia lava le whaitoa o lo unu o Jerusalem lava. Te lole mea sa whai e Asuria. Yanga uma na ave whaata whea i tu a inga ne se folu. Liliu lo malana. Usa wa o tu a inga se folu le pito i lunga. Manatu lo tato wola Jerusalem. Wa lewo umaua Samaria. Aleluia. Fa mai le fa matala. Ele Isao Asuria malana vaenga o so fa Jerusalem. Na ta penaina ele atua le au angeli. E pui malavea ele aipa ia. Le anga ele itale taimia le atua e ave fanta fe ai le tu ai ngau yutam Benjami. O le alata o so fa ia ele tangata onu ese por tupu le faoleina por le tupu le iloa le atua. Amen. Ai le sao le finangalo le li. Pa mai le o le fai upu le ai e se fulu malitas o se fulu. Awane i ta ua i kato, awane i fetangisi i ako, ie ta fili le fuefu peto fira. O lo tala noa i a ai o Asuria le la avi ai i a tangata nei. O fali ai le mea moni e leise mea mawhaio na tau fia lo na whaata funanga. A toa wa whaatu munia a toa a tu noo lana fua o le a mi o le anga. Le tala noa i a Israel. A wa alea wa a mata ona ave whaata whea ina. Pa maila whai upule iwa ilo na vaenga lo na lua. Wa pa ia lava whai sto o lo unu o Israel. O lo whaata tau lo swa inga Asuria. Le ana fa umatia le malo se fulu. O na whai leo Jerusalem. Aina fa umatia le angelu. E au noa ma le whaoa wha malosi o le aai. O le whai upa sultansi o le whai upa suma le ono. Ngai whai mai i nā uiane o lo tala noa i le tāwhianga. Pa mai whai upa suma le tasi. I nā uiane ia e le o lava lava ma le mā o oe nā le mau i safiri e le iunu atu le wa mau i sa anana o le awenga a petiseli e ave seina ia te outou le me tu wai o ia. Wa whanono lava le wa mau i marota ona o le manuia. Wa o ifo le malaya mai a Iova i le whaita toa o Jerusalema. Amen. Le whai upu la e se fulu malitas. E o le whai upu e se fulu maleona. O le vaia wha ale mawhauwhau. O le vainga wha ale mawhauwhau. I au tau a suria o lo wha amatauina, wha umatia, ma ave wha apango tale toa tele, o e no nofo atu Jerusalema, ma Filistia. Vai le fue a suria. Le ngata inga umalungai i malo e se fulu. Ale la fatu tu mai le mai ao a subia
Amen. E whapena ona o mai Jerusalem. Ar mana ia ia fai upule fai mai. O le mea le e watu aile. O ele mau la tisa. Ia e no noa no fua fata abale bale le sol fanua te e ban. Te le babe. O ia o le amatanga o le angasala i le tama fine siona. Awa wailoa te tonu ia te oe soli tu la fono o Israel. O i lea na whao ngā ai e lea tua a Suria e whai manonoa. Na tea. Peia o le nonoa o le soli fanua i tua. Po le mea whaata vale vale i tua o soli fanua. Ai toso le mea whaata vale vale. Patusa whapenae e lea tua a Suria. Ilona ta ina o i tu a inga nei e se furu. Ilona ma lo e whaata whea ina. Amen. Pa mailea, o le whaiupa sfurwhanga le whaiupa suru ono. O le mea lea e te abatu ai se tasi e le ia mo rese. O whesau mai mo rese. O le kama leo mika. O le nuu lea i, e li tu a ingo yuta. Pa mai, mo rese kato e whai fo i whale aka sepa ma pepelo i tupo Israeli. Me vai. Aleluia. Ile malea o oe o le mau i maresa o te au mai ia te oe o le mea na whai oe mona e o lava ia ia tulana le mamalu o Israeli. Pa mailea, ia e tafi lo laulu ma ia e sele mama ona o hau whanau pele. Ia e whaalau tele le mea o tafia e pei o le aeto a wā o tafea ese i la tau ia te oe. Peia o le tafia se ino o le lauao. Pa pena uma le tafia se ino i tu a inga nei e se furu. Amen. E tā ifo la le taimi. E le iloa le taimi na toi fo iai. E le ofiso le toi fo i o i tu a inga nei e se furu. Aisea, ona o le angasala a Israel. Ia sa mōr tātou lao ailea le tupu le nei tū la fiafi. O aisea tua e tu samaoe. O le atua e ino i le angasala. O le atua e ino le solitula fono. O le atua e ino i le ifo i tupua. Nā le mafua anga ua whaatawhia ina ai le isi vaenga o lona nu. Amen. O nolea o le ifo i tupua. O le soli o le tula fono o le atua. Aleluia. Au mai leia i tātou le nei e fiafi. E fiafia le e alofa le atua i le tangata. E anga o le pale ali i o ana ngā nuenga mamani. O le angasala. O le mele ino ma le fiafia ai le atua. A whaila ua tāle sa mala o le whaamusnonga le atua. Ma ua whaataunuina lo na whina ngalo i lana whanau. E ui lamba o lana whea ngainga lona nuu o Israel. Amen. Ai ona o ia o le atua o le ami o tonu. A whai e soli le tūla fono. Amen. A whai e anga sala le tangata. Amen. E ino la le atua i le tangata e whai le ami o le anga, ma whai le anga sala, ma whai sulu tūla fono. Amen. Ona tā leo lana samala. Amen. Ua i ula na whaamasnonga. O le ave e se matafi e sea mai lona lau ele o lona tofi. Amen. Whapewhea i tā ua Samoa. O ai tā ua le atatutua tuai ma whaile tā mio le anga i luma o Iova, ma whaia le tā soli tūla pono, ma whaia le tā ngasala a o lo sila po fonga o le atua e o Samoa.
Aleluia. O loo ma taulia fa mai le atua o i tātou e whaia le fa maoni i lo tātou wā male atua ai sila mai le ami atonu o Yehova o au e whaia lana ami atonu. Amen. O i se atua e tu sama o yo. E le ngata o le toa sā o le atua e toa sā i le tangata angasala. E toe alofa fo i pe a whaia. Pe a whaia sala mō le tangata angasala. Maliliu mai le tangata angasala mai angasala. Ai whaile ami o tonu i o. Fa mai le atua i le ta opu mua mika. O te fia, o te wha mangalo i le tangata ea. Na te le whaia le solitu la fono. Na te le whaia le angasala. Aya, whaile leile tātou whiutanga inga. E ala lea. E ala ilo tātou salamo, ma whātou ese ile atua e au i tātou. Amen. Ona ia wha mangalo ina lea. O oe ma, e tusa ma tātou mea sa whai. Pe a whaia. Pe a whai tātou te salamo. Mai a tātou wa mio leanga ma tātou soli ngātu la fono ma ngasala. Ai foi i le atua i le loto whātou ese ma le loto ua tala mōmoni. Ona wha ma ngalo mai leo le atua i a te oe ma i le nei tū la fiafi. O i se atua tu sama oe. O le atua e i a te ia le alofa muti bale. Ma le alofa tongi ola. Ma le alofa tūnoa. Na te le tali, na te le tali tuali mai nai. Pe a whaita tau te salamo. Ma fo i atu i a te ia. Ai li liu mai ma wha ma ngalo i tātou. Ma wha penao na fusi i a te oe ma. Amen. Pe a tātou salamo i ona ruma. Aleluia. Ia, sa mo le tātou lao, ai lea le tupu le neia fiafi. Lea foi se au nanga, o le tau tamali ala i se ngangana, ia e matua atu ina. E pei lava o le tātou mau, ma le tātou tali tonunga, pa mai le tuspa ia, pa mai le mana onga o Yesu, awane i whano oe, awane i whano i tātou, tātou maua uma le ola e whaama bau. E ale lo tātou talia ina o ia, e whai mō tātou alii, mō tātou a whaola. Ona ia whaamamaina lea o tātou soli ngātu la fono. Ona ia whaamangaloina lea o tātou wanga sala umala. Pātei tele nganga po ia i lau upuli nei e fiafi. Toe whangu, toe whaamanatu, toe whaamalosi a te i mātou. Au mātou iaile nei o langa le tu mau. Au mātou maua le amanoa. E whai aisa mātou filifilinga tonu. Filifilinga le lei. Filifilinga mautu. E aveai o Yesu ke wiso e whai mō mātou alii mō mātou whaola. Ona e wha mangaloina leo mātou wanga sala umalama. Ai avea i mātou o nisi o lou mālo i le langi. Whaamanuia i le whaafonga anga si o mātou atuno. Tu mau ia te oele vi inga. Ai mātou mau au whaamunianga ona o Yesu. Amene, pa amene. Ia, mi ia le atua le neia fiafi. Aleluia. Ia ole au nangani na ale Global Kingdom TV channel. Ia ilana au nanga po lana Paul Kalame. Ole lao ai ele tupu. Amen. Ole lao ai ele tupu. Ele sau i ai sesi e solitu la fono. Ele sau i ai sesi e whaia le angasala. Ai a e salamo whato ese i le atua. O na liliu mai lea o le atua. A bea o ia. A bea oe ma. O a talii ma fufine o le atua. Ina ua tātou talia o ia. E whai mō tātou lii mō tātou whaola.
ona e sa fai ai lea i le lao ai ele tupu e pei ona iai e por kalame i le neia ia manuia malolonga o le po aleluia ia iai le anga lelei o lelei mana tu foi ia anga lelei ia lofangia i le atua ia tātou tai ma le whainga malo ia mai tumutumunga se io nei mātua mātua ia iai le wha malolonga ia iai wha manianga le atua ia mai ia teau nei mai le lomua i Wellingtone ia au te wha pe atu manuia tele ale nei a fiafi tō wha soifua Samoa.